Vähemalt üks meie sadadest miljonitest vaatajatest soovis, et me räägiksime televiisoritest. Teades juba ette, et noh, see ei ole vist teema, mis sind väga kõnetab. Miks sa nii ütled? Ai, okei. Okay. Sa kisud kohe nagu... Ma kisun kohe, jah. Mul on eel arvamus. Luhu kerad kapist välja nagu, aga ma oskan nagu vastata väga võibolla poliitiliselt. No igal juhul see teema, siis televiisori teema, päädis ka sellega, et ajakirja tegime me sel kuul, siis Meelise kaasabil, Meelis teadupärast on Euronics, siis selline kõva tehnika mees, ütleme nii, läksime ja panime kõik telekad siis ritta ja proovisime nendest aru saada, miks me sinna ei võtnud kaamerat, aga lihtne. Kui me oleks sinna ka võtnud kaamera, siis me oleks tulnud umbes nagu 36 tunnine saade. Mina ütleksin selle peale niimoodi, et internet ei saa kunagi täis, et miks mitte katsetada seda, et mõtle kui tore on see, et sa vaatad mingit saadet ja siis see saade kestab ka järgmine päev, kui sina oled oma elu elanud vahepeal, käinud tööl. No vaat, nii see kestis, et panime seda nagu ritta, suund oli seal siis, no te võite osta ka minu ajakirja digi, siis on see enam-vähem näha, mis meil see suund oli, alla 1000 euro, 55 tollised selekad. Ja vaatasime, kas siis on võimalik saada, noh, et mida saab alla 1000 euro, et kas saab pehmelt öeldes halva teleka või siis veel pehmemalt öeldes väga hea teleka. Kas täna sa saate see formaat on siis, et suuga teed suure linna? Nii see on, et täna teeme suur, meil on laua peal ka mõned siiski ikkagi, et meil päris teoreetiliseks jään, et meil on siin Huawei kell. Mille seos telekatega on meie teeme selle seose, et järgmine kord võibolla me räägime sest kellast rohkem. Aga ärme siis kella ja kinni, telekapuldid on siis meil. Või on telekapult kunagi siis selline. Miks mitte? Ka päris puldid on ka jõudnud siia laual. Igal juhul, okei, siis juhatus saab nüüd läbi, sest muidu meie saate siis jääbki ainult puhas teooria, millest midagi ei saa teada. Kõigepealt võiks alustada tegelikult sellest küsimusest. Miks on vaja telekat? Ei, jätame selle vahele, sest siis on meie saade 36 tunnine. Pigem peaks alustada küsimust, kui teil on vaja telekat. Ärme seda ütle, et miks on vaja. Sinul ei ole telekat, ma tean, sellepärast ma tahaksin siin võib-olla ära saata, aga kui teil on vaja telekat, lähete poodi, mida peaks üldse nagu teadma? Võib-olla esimene asi, mida peaks teadma, on ekraan ja ekraani suurus. Ehk tasub võib-olla mõelda seda, kõige esimene lihtne asi, kui kaugelt sa vaatad oma telekat. Ehk et kui ekraan on full HD, siis võiks see kaugus olla mitte suurem kui kuuekordne kõrgus, kui ekraan on UHD, ehk 4K, siis võiks see ekraan või see kaugus olla mitte suurem kui kolmekordne ekraani kõrgus. Ehk et minu keerulise jutu point ongi selles, et ei ole mõtet osta üliteravat telerit ja minna seda vaatama väga kaugele. Sest siis lihtsalt seda... Efekti ei ole. Ja... Ehk et selle valemiga võib siis korrutada oma mõttelist televiisorit ja tuba. Ja üks asi tegelikult, mina hüppaksin võib-olla siia sellise nagu mõttekäiguga sisse, et ja lisaks veel, kui sa nagu telekat valima lähed, siis mõtle üldse, palju sa vaatad seda telekat, et kui sa tegelikult oled selline kuus korra filmi õhtu tegija, ja muidu vaatad, ma ei tea, võib-olla arvutist või iPadist või kuskilt mõjalt, et siis tasub vaadata ka võib-olla sellised ägedaid lühimaa projektorid, mida sa paned laua peale ja mis näitab sulle seina peale, et sul ei ole sellist kasti niisama iga päeva. Ei, kindlasti, kui sa seda telekat ei tarbi nagu telekana. Aga lähme telekasaatega siis ikkagi edasi, jätame projektorid kõrvale ja ekraanide liigid. Telekal on teadupärast siis täna kahte sorti ekraane suures plaanis. On vedelkristallpaneelid ja on OLED, mis on nagu väga segane, mida väga paljud võib-olla nagu jamustagi kohe läbi, et kõiki LCD-telereid, ehk vedelkristallekraani, tänapäeval turundatakse LEDiga. Selles mõttes, et nad kõik on nagu LED, räägitakse LED-telerist. Ehk et on siin Samsungil on tehnoloogia, näiteks QLED, võib-olla me räägime sellest ka mingi hetke pärast, Hisensel on ULED, kogu aeg räägitakse LED-telerist ja siis on olemas OLED. Ehk et tegelikult on väga suur vahe, kas sul on siis, eks ole, vedelkristallpaneel või sul on LED-paneel. Ja miks räägitakse siis LED-telerist, kui ikkagi jutke vedelkristallpaneeliga telerist? Kui on väga lihtne, selle LCD või vedelkristallpaneeli taga või külgede peal on siis valgustus, mis on LED, LED-elementidest. Ja see just valgustus on LED. Just taustavalgustus. See LCD-paneel vajab teadupärast taustavalgust, LCD ise ei elenda, vedelkristall. Ja sellepärast on siis tootjad väga kavalad ja räägivad tegelikult LEDist, mis võib ajada nagu segadusse. No mina olen täitsa segaduses. Et tegelikult OLED on nüüd see hoopis teine maailm. OLED on siis see paneel, kus ei ole taustavalgust, kus helendabki teleka paneel ise. Ja see on absoluutselt... Ülitab sisse siis piksleid. Just. Et seal on nagu kontrasti suhe nii-öelda lõpmatu, kui piksleid ja põle on pilt must. Ja see on nagu natuke teise klassi teler, ütleme, see nüüd sinna 1000 eurosisse siiski 55 tolline ei mahu. Nagu üllatus. Läheb kahesesse, jah.
Ei, läheb juba tuhandest üle, näiteks Philipsi siin eelmise aasta mudelid, täna Euronixist 1300 saad kätte super hea OLED teleka, aga nüüd kui sa tahad ikkagi vaadata odavamat hinnaklassi, siis OLED see ei ole, see on LCD ja LCD ekraanid omamoodi jagunevad ka nagu ütleme siis laias laastus ka veel 2x2 ehk et täna on enamik firmadel pakkuda LCD taustavalguse tehnoloogiana sükka asi, mida nimetuse nanotäpiks või see on siis nanosell või seal on turunduslike termineid must miljon, nagu ma ütlesin, Samsungil on see QLED, Sonyl on see Triluminous, LG-l oligi see vist nanosell. Olemuselt tähendab see seda, lühidalt keeruline jutt ära rääkida, et kui tavaline taustavalgus on valget värvi, et LED tuled seal taga või külje peal on valged, siis selle nano asjaga tehakse sükka lugu, et iga täpi taga, mis seal vedekristallpaneelil on, pannakse sinna nanokristallikene ja see kristallikene teeb sellist asja, et kui seda kristalli siis valgustada sinise valgusega, siis ta muudab selle valguse vastavalt punaseks või roheliseks. Ja siis iga täpi taga on see põhivärvis nagu nanotäpp ja see nanotäpp siis taust valgustab siis õige põhivärviga seda vedelkristalltäppi. Ja selle tulemusena siis see vedelkristallpaneeli pilt on värvi mõttes nagu värviruum on suurem, kontrastus on parem just kui kõik see pilt on esimene kirk ja meledam on toredam. Selle tehnoloogia nimi on siis QLED ja nüüd paremad LCD paneelid sisaldavad seda nanotäpi nii-öelda tehnoloogiat ja see on kõikide firmade terminoloogia siis erinev, nagu ma ütlesin. Et see sama asi lihtsalt huvitavalt. Nagu ja, aga see teeb nagu suures pildis või suures plaanis võiks teha pildi paremaks. Kui siis seda pole, on siis nagu tavaline nii-öelda LED taustavalgus ja see taustavalgus ka veel omakorda ja sinna üldse ei jää veel, sellega asja ei lõppe, ehk et see oli juba vanasti nii, on kahte sorti taustavalgust. Üks taustavalgus on see, mis on ekraani servades, on LEDid ja siis valgustavad ühtlaselt kogu seda paneeli. Ja teine variant on see, et taustavalgus on ekraani taga. Ja miks ekraani taga on hea, siis seal tuleb järgmine termin mängu nagu mingi local dimming või micro dimming, mis iganes see on. Ehk kui ekraani taga on taustavalgus ja pilt on must, siis selle koha peal ekraani tagant kustutatakse need LEDid ära. Seetõttu taustavalgus ei kuma läbi selle vedelkristallpaneeli ja must on palju mustem. Kui aga sul on siin ekraani servades need taustavalgused triibud, siis sa ei saa nagu ühe koha pealt ära kustutada. Tõsi küll, tehakse ka seal mingit teatavat sellist keemiat, et proovitakse neid LG puhul kustutada ära, siis teatavaid piirkondi servadest, ehk siis jäävad nagu need veerud ja read natuke tumedamad vastavad pildile, nii et seal ka mingi tehisintellekt möllab. Või siis kolmas variant, mida näiteks Sony tarbib, et Sonyl on küll telekal taga LEDid, aga räägib ta sellisest asjast nagu frame dimming, ehk et see ei ole siis see, et ta LEDi gruppe kustutab, vaid ta muudab kogu selle pildi eledust odavamatel mudelitel. Nii et kui pilt on tume, siis taustavalgus on tumedam, seetõttu mustad on nagu mustemad, kui pilt on ele, keeratakse punki juurde, taustavalgus on eledam. Nii et see on ka nagu asi, mida siis tasub uurida. Põhimõtteliselt võtame selle keerulise jutu niimoodi kokku. Kallim LCD on siis QLED, värvid on paremad, pilt on ilusam, Samsungil on ta QLED, ehk nanokristallikesed. Siis järgmine asi, kui on taustavalgus teleka taga, ja on seal siis lokaalne või mikro dimming, mis iganes ka väga hea. Ja siis juba veel odavam on siis see servaleed, et ja seal ei ole enam mitte midagi. See nagu kallim hind, parem tehnoloogia. Et lähed küsid, et palun mulle seda kristallikestega telekat ja siis võiks nagu olla see parem. Selline küsimus, et kas OLED telekatel on ka nagu mingisugused funksioone, mis nagu telefonidel on midagi põleb kogu aeg, kuskil näitab sulle kella aega või... Ja, siin tegelikult OLED-i teleka puhul on natuke see probleem, et endiselt on see sisse põlemise teema. Ehk et ühe koha peal, et tegelikult sellist pidevalt põlevat telekapilti näitas just nimelt Samsung, et kellel siis QLED telekas oli selle hinnaklassis ja Samsungil ongi sükkane nagu ma ütlen siis välja lülitamise või nüüd screensaveri mode, kus tegelikult telekas siis kuvab mis iganes infot ja seal oli veel nagu ägedalt lahendatud see Samsungi puhul nii, et sa saad ise sinna sisse siis salvestada või pildistada oma seina. Et sa teed oma seinast pildi ja siis see telekas on nagu, muutub sinu seinaga nagu, mis on see loom, kameele on. Nagu muutub sisulist sinu seinaks, nii et siis nagu tavaolekus ei ole sul mingi kole must kast seal seina juures. Vaid põhimõtteliselt sinu sein nagu jätkub telekas ja siis seal peal liigub see info. Nii, aga edasi veel asi, mida ma tahaks kindlasti mainida, kui me räägime ekraanitehnoloogiast ja mida ei tohi segamine ajada. Philipsil on nimelt selline asi nagu Ambilight, kes teab, mis see on, võib kohe edasi kerida. Aga see on ka taustavalgus ja see on nüüd see valgus, et ei valgustata mitte ekraani tausta tagantpoolt, et valgustatakse seina. Ja see on üks väga kift asi, kui see meeldib. Võib-olla mõnele käib see närvidele ja see on tehnoloogia, mida kasutab ainult Philips.
ja noh, vaadates, kui sa nagu selle ära harjud, see on üli kihvt, sest et ta laiendab, kuidas öelda, et kui sa oled pimedast toas vaatad, siis ei ole sul nii, et sa vaataks nagu tumedast aknast või ütleme nii, et tumedast toast aknast välja, vaid põhimõtteliselt, kuna see sein on siis teleka toonides. Suurendaks seda pilti, sest aga inimese vaateväli ju teadu pärast on ka selline, et sa vaatad üsna kitsast punkti ja ülejäänud on kõik sükkane nagu hägu, eks ole, hajus ja Philipsil siis ambilight seda teeb. Nii et kui kellelegi juba ambilight meeldib, siis kahjuks pole muud valikud. Pole muud valiga. Ma saan, et sa oled siin ka nagu pultidest hiljem, aga sa oled siin Philipsi puldiga kaasa võtnud, eks ole? No jah, ma tegelikult pultidest selles mõttes võib kohe isegi ka juba ära rääkida, kui see on meie praktiline osa, et mis siis nagu tootjate liikus on elev. See on ajalt, mis telekast meil laua peale mahtus. et noh, kuna telekas on ju täna, kuidas ma ütlen, seda nutipoolt on ka kõvasti, et sellest nutipoolest võib ka veel paar sõna rääkida, siis mõnes mõttes on ju oluline see, et kuidas sa ohjad telekas sellist nutindust. Kirjutamist ja nutindust ja pultidega on seda teadupärast väga keeruline teha. Teine variant on ühendada telekale siis hiir või klaviatuur, mida muide võimaldavad täna ka enamik telekaid sellises hinnaklassis. Aga kui sa seda teha ei taha, siis võtad sa puldi ja noh, siin on ka erinevad nagu lahendused. No, Philipsi puhul kallimatel kõigil on taga kuverti klaviatuur. Mis ennast on päris äge, et kui sa selle ära unustad, et see on siis sa vannud kogu aeg ja toksid kursoriga tähti. Aga sa saad selle keerata ringi ja siit rahulikult krõbistada sisse igasuguseid nimesid ja paroole või mida iganeseks ole. Siis LG, kelle pulti me siin laua peale küll võtta ei ole, aga ütleme lähim disaini nagu selline ekvivalent on praegu Samsung, selline mõjas mõttes nüüd kõver. LG pultidel on sees asendi või see küroskoobid, kus ma ütlen, see asendi sensor, et LG pult on nagu Nintendo Wii pult, ehk sa saad ekraani peal siis kursorit liigutada pultiga ja see võimaldab nagu noh, kordades mugavamalt sirvida, kirjutada, valida, et sa ei pea nende nooltega, eks ole, no, toksima. LG kindlalt pultid esikoht. Selle võrdluse Samsungi pult oli tegelikult hästi stiilne, et ka väga vähe nuppe, aga noh, seal nagu mingid asendisensorid asja ei olnud. Ja Sony muidugi väärib selles mõttes, nagu kuidas ma ütlen, kas siis tunnustamist või mitte, tunnustamist või mitte, et Sony pult on olnud vist 100 aastat no, täpselt samasugune. Et Sony pult on selline must, plastmassist nuppudega ja noh, siin ei ole nagu disain, kui selline ongi Sonyl olnud nullist alates kogu aeg sama, nii et kui teised firmad üritavad nagu seda pulti teha natukene, aga siis käeb sõbralikumaks, mis iganes, siis Sonyl selle koha pealt on, noh, neil on lihtne. See sama vorm umbes, sama kandiline ja samad nupud ja Sonyl ka mingit sellist tarkust puldil ei ole. See võib äreldada nagu, et just kui seda puldiga ei tehtagi väga palju, et Sony puhul vähemalt, mis sa teed sellise puldiga? Kus üles aeg on läinud ju nii palju edasi, et mida me seal võrdluses ka tegelikult ei puudutanudki, põhimõtteliselt telekad enda tuunerid. Et Samsung on tegelikult ainus firma ka seal, kelle puldil ei olnud neid numbrinuppe. Sest et see numbrinuppuse teema ju ikkagi on sellest ajastust, kui inimesed valivad telekanaleid numbri järgi. Ja no, ma väidaks täna, et 90% inimestest, kes linnades elavad ja kellel on kaabel, televisioonid, igast digiboksid ja... Nad ei kasuta telekapulti peaaegu võibolla üldse. Eriti nad ei kasuta neid numbriklahve. Mm. Et no, ma ei tea, millal keegi on vajutanud, te võite öelda, millal te vajutsite viimati numbriklahve. Et võibolla tõesti, kui teil on seal antenn, tuleb telekasse ja te otsite telekanalit ja te teate, et ma ei tea, 3 on 3 ja 1 on 1, siis sa vajutad. Aga enamik inimesi ikkagi kasutab ka siin nagu seda menüü nuppu. Digiboksi ja mingid muid asju. Just, nii et võibolla ei tasugi jääda nendesse pultidesse nagu rohkem kinni, aga no, selline nagu üldistuse võis tekitada, et noh, erinevatel firmadel, siis LG-l väga ja nutipult just ilgõige. No tundub mõistlik jah, et sa saad nagu justkui ringi hõljuda, et ma mäletan ühes teises stuudios, meil kunagi oli üks selline telekas, siis seal oli päris mõnus niimoodi. Absoluutselt. Lehkida sellega ja siis, asjad kui noh, see nutipool, sellest lubasime ka palju rääkida. Sellest, no räägime sellest. Sellest on tegelikult nii igav rääkida, Netflix. Et see töötab tegelikult just. Nupud on pultide peal ju olemas, siin on siis erinevad, kellel on Google, kellel on Netflix, uuemal ajal lausa kõik, siis on see, mis iganes, Rokuten, TV või muid striimingu teenused on ka eraldi nupu alla välja toodud. Et tegelikult need opsüsteemid on mõnemas erinevad. Philips kasutab Androidi, Sony kasutab ka Androidi, Philipsil vähe uuem Android, Samsung kasutab Tizenit, oma opsüsteemi siis LG kasutab VOS-i ja Hisense või Hisense, kuidas seda õige näeldada, on ka Androidi baasil. Aga... Seal võib teha väikse sellise, kuidas ma ütlen, üldistused. Androidi puhul on nagu seda valiku võimalust ja App Store ja kõik see, seda on rohkem. Mida uuem Android, seda äged on. Philips on kõige uuem, Sonyl ei olnud nii uus, võibolla tuleb mingi uuendus Philipsil, see Android 9, Sonyl puhul oli 8 veel.
Ja ei, aga samas ei saa öelda ka, et, et LG ja kuidagi Samsung kuidagi kehvasti töötaksid. Vastupidi, et võib-olla lihtsalt see appide valik ei ole nii suur, aga põhimõtteliselt. Sa tahad öelda, et see nutipool on nagu siis lõpuks kuidagi nagu valminud. Ta on selles mõttes valminud, et ega ma ei tea, paljud inimesed nüüd siis üldse brauserit kasutavad telekast ja sirvivad seal, vaatavad mingid, ma ei tea, tehnika TV-d või, või Delfid või motorsid. Et... No, YouTube ikka tahad vaatavad. YouTube, aga selleks on eraldi app ja YouTube'i sa vaatadki läbi selle appi või siis ongi see juba Netflix või, või Prime. Kõik on eraldi appidena olemas ja see kõik tegelikult töötab. Ja väga hästi töötab ka väliste failide vaatamine kõigil. Et sa tõmbad seal mingisuguse VLC playeri või mis iganes muu playeri, subtiitrid, värgid, kõik see töötab. Nii et ma nagu sinna isegi ei ole enam mõtet väga kinni jääda. Et enam ei ole nagu see maailm, kus me siin mõned aastat tagasi ma vaatasime. Kindlasti mitte. Oli vaja nagu ikka ostas Apple TV või Chromecast. Muide, Apple TV, nagu... aga jääd sa mainisid, Samsungil siis see ehitatud täna LG-l samamoodi. Siis üks turunduslik termin ka. Kolme sõnaga võiks üle rääkima, mida piltide puhul väga nagu mainitakse täna, on HDR. Et see HDR on just kui midagi väga müstilist, et kui on HDR tugi või HDR toetus, et siis muutub kõik kohe väga ilusaks ja säravaks. See on ka natukene teooria, kui me räägime sellest hinnaklassist LCD ekraanid alla 1000 euro. Sest see HDR tähendab tegelikult siis suurendatud dünaamika ulatust, high dynamic range, ja tegelikult nende LCD-de ekraanide heledused, jäävad täna sellele standardile nii palju alla, need on seal 400 niti kandis, et nad lihtsalt ei suuda kuvada normaalselt seda HDR-pilti nagu standardi kohaselt. Ehk see, see jutt jääbki nagu põhimõtteliselt teoreetiliseks, et see, et teil täna... Isegi need OLED-telekad. OLED-telekatele heledused oluliselt paremad, seal on üle 1000 niti, eks ole 1500, et OLED-teler ikkagi HDR-pilti juba kuvab peaaegu nii nagu peaks, aga mitte ka veel päris. Et need tänased OLEDid ei tule ka ideaalselt veel toimisele. Paned mingi monitori ja teleka kõrvuti, siis saad kohe aru. Et, jah, tõesnaga ma tahangi selle lühidalt öelda, et see HDR on meil täna natuke segane business, seal on natuke erinevad standardid, seal on Dolby Vision, HDR 10, HDR 10 plus, et seal tuleb ka nagu vaadata, et mis mida toetab. Et tegelikult nagu, et selle põhjal täna, kui te tahate HDR pilti tõesti vaadata nii hästi kui võimalik, siis tasub ainult OLEDi vaadata. Et LCD-de puhul see HDR, et see ei oma väga suurt tähtsust, olgugi, et tootjad nagu ise seda väga rõhutavad, et HDR on juba äge, sest midagi on vaja turundada. Aga tegelikult LCD-d ei tule selle nii-öelda standardikohase näitamisega toime. Heli ka veel. Sa mainisid ennem, et keegi ühendab võib-olla mingit kõlarik külgedele, mida võib ka alati teha. No sa võtad ikka paned oma Sonose paari sinna ette. No täpselt, kui sa paned selle Sonose paari sinna ette ja oled juba selline power user, siis muidugi võib selle ka kohe edasi kerida, sest tegelikult telerid ju mingit Sonosega võrdväärset heli. Ei tekita. Ikka ei tee veel, jah? No, kaugel ei saagi tulla midagi. Aga võib ka öelda, üldistus on seda, et kõige paremini häälitses seal meie nendest firmade valikust. Meil oli seal siis Philips, Sony, Samsung, LG ja Hisense või Hisense. Samsungi heli täiesti üllatav. Mm. Kuulatav bass oli olemas isegi 100 hertsi madalam veel. Equalizer väga seadistatav, tõepoolest nagu hea. Philipsil ja Sonyl ka nagu suhteliselt hea heli ja LG ja Hisense heli, no, igal juhul tuleks kohe minna selle Sonose või mingi muu asja järgi. Nii et tegelikult, no, kui te tahate ikka filmi asju vaadata, siis loomulikult igal juhul väline heli allikas olgu see siis mis iganes firmalt, eks ole. No, aga nii on uudiste vaadata. Tänapäeval kõlarid on ikkagi sellise nagu, ütleme, tavapärased kõlarid, sellised nagu elementid ei ole nii, et sul terve see pin väriseb kuidagi. No on tegelikult Sony kallimatel mudelitel on siin ka ju selliseid tavalise valjuka vabasid ekraanipinn just on. Ongi nii, on. Aga tehnoloogia nad on sõlmugu huvitavad, et jah, et kõlarid sa ei saa ju muidu kuskile peita, aga see tehnoloogia ei taga ikkagi sellist subwoofer või passivaljuka tümakat. See tehnoloogia ei taga, nii et tegelikult üldistades võib öelda jah, et siis Philips, Sony, Samsung väga heliga. Philips, Sony, sellised ka väga selge, et me vaatasime just kõne kvaliteeti ka, et võibolla teleka puhul ongi oluline, kuidas see aktuaalne kaamera kõlaks, aga Hisense ja LG tegid nii palju keemiat, et sealt läks nagu see asi päris hulluks. Küll aga vastaks veel lõpuks ära siis seda, et nagu kui midagi konstruktiivselt öelda selle pildi kvaliteeti kohta, et me panime siis need 5 telekat kõrvuti ja kes ei taha minna kohe ajakirja ostma, siis põhimõtteliselt meie testi tulemus oli nagu väga lihtne, üldistades Philips number 1. Teine koht, pildi, Sony kõik nagu number 2. Ja ütleme, me panime nad kõrvuti nii, et vaatasime tava seades. Kõikide pilte saad ju seadistada lõputult. Need põhimõtteliselt sa võid seal mis iganes oranži, punast, kollast ja sinist ja kõike värve keerata. Aga me panime nagu tava seades, vaatasime, kuidas stuudiosaate puhul inimestel naha toonid, kuidas see kogu see feeling on. Philipsi puhul on kõik nagu keskmiselt hea. Inimesed näevad loomulikult välja, pildi liikumine on super. Philipsi puhul on see mis iganes natural motion või see töötlus. Seda ma olen nagu kohanud, et vaatad mingisugust
ma ei tea, taevakanalit, eks ole, ja siis pilt kuidagi nagu võbeleb. Ma ei tea, nagu kummaline vaadata, et ta ei ole nagu loomalik. Nagu et, noh, muidugi, et seda võib öelda üldistes kõigi kohta, et mida kvaliteetsem on sisend signaal, seda parem on pilt. Et kui sinna tuleb nagu, noh, kõigile tuleb mingi hüper 4K terav korralik pilt, siis tegelikult kõik need telekad näitavad ilusat pilti. Okay. Aga kõige suurem erinevus hakkab tulema sisse, siis kui sa vaatad just kohaliku sisu, mis ei ole nii suure resooga, mis on võib-olla kehvema kvaliteediga, siis tuleb see telekade enda protsessingi töötlus hakkab tulema rohkem välja. Tuleb see kompenseerima hakkab. Just laotama selle pildi sinna laiali. Philips teeb seda kõige paremini, Sony teeb seda ka väga hästi. Sony inimesed olid väga värvilised kõik. Sonyl nagu nahk oli selline solaarium või lõunamaa. Kõik inimesed olid väga jumekad, väga rõõmsad. Noh, vastupidiselt näiteks seal, ütleme siis, Hisense telekale, kus inimesed nägid välja sellised, nagu nad oleks juba elust lahkunud. Et noh, kummalised erinevused olid nagu selles pildis, et noh, LG puhul nahatoonid muutsid hästi siniseks ja lillakaks. Et seal nagu tekis kõhupuuduse tunne. Kus kõrvuti paned, siis on need erinevused näha. Aga kui... Nagagi. Ja Samsung oli ka seal natukene, nükkene, kuidas ma ütlen, ka nagu külmem või siuke natukene inimestel nagu oli jahe juba. Põhimõtteliselt... Telefonide puhul neil on ju kõik väga rõõmus. Just. Note 10 aga kõike seda saad muuta kohe. Lähed settingutesse ja keerad värve ja seadeid, aga on niimoodi nagu kastist välja. Muidugi tasub öelda. Enamus inimesi kasutab. No, kindlasti tasub öelda ka seda, et jumala eest, kui ta ostad uue teleka järgi seda minge koju vaatama selles poe või demo režiimis, mõnel telekal on see olemas. Et siis on see telekas läidab ära terve kvartali oma selle maksimaalse heledusega, mis tal noh, on, mis iganes. Et mis see ekraan läheb lihtsalt noh, poe selles režiimi. Et tasub ikkagi kodus panna mõni sõbralikum režiim. Vaat selline oli siis mitte, meie ekraani põle ära, vaid põlevad sul iirised ära. Jah, et ära seda kogu aeg, eks ole, vaata. Aga nii, tegelikult kokkuvõtt oli ikkagi väga lihtne, et samas hinnaklassis tuli umbes selline pingerida, nagu ma ütlesin, Philips, Sony, Samsung, LG, Hisense. Hisense väga odav firma, saad sa täna isegi 400 euro eest juba 4K teleka 5 tollise, eks ole. Nii et selle raha eest saab igal juhul häid telekaid. Ja kui kõik see keeruline jutt veel kokku võtta ja tahaks veel paremat, siis tuleks võtta OLED. Et kui see pildi kvaliteet nagu väga, väga huvitab. Ja need, kes veel pole nagu tooli pealt maha kukkunud ja magama jäänud, siis nagu kuhu üldse peaks telekat tänapäeva vaatama minema, nagu ma ei tea, oskad koju, sa soovitada? Koju või minna vaatama, kui sul on no, telekat. Okei, aga enne kui sul teda kodus ei ole, et nagu ostma. Et no, kus sa saaksid sellist teateeninist? Euronics on see koht, kus meie, eks ole, seda asja vaatasime ja tegime ja ega tegelikult vaatada siin teleka rivisid, ega sealt väga palju tarkust ei tule. Et tasubki osta midagi lugeda ja vaadata ja tegelikult, noh, kui üldistada, siis võib öelda, et 1000 euro eest saab tegelikult väga korraliku 4K teleri täna. Ja paned natuke juurde, saad juba OLED-i. Ehk et see on suhteliselt kindla peale minek, et kui sa ikkagi sinna klassi sihid oma rahakotiga, siis on hea. Aga ära mine aga ostma võib-olla liiga nagu odavat asja. Et kui sa ikkagi ostad tõesti odava teleka, nagu see Hisense oli, ta ei ole kordades halvem kui see kallim. Aga ta on ikka halb. Ta on ikkagi halvem igas mõttes. Nii puldilt, helilt, pildilt. Kõige. Eesti inimene elab igal juhul, ma arvan, täna kõige paremini üldse. No võt. Kui ajalukku vaadata, sest et telefonid maksavad 1500, telekad maksavad 10 000 ja mina... No võt, 10 000 ei maksa. Või 10 000 on ju. Et sa võiksid osta pigem teleka endale koju kui... Iga küll, sest telekad sa iga aasta. iPhone ja umbes 1500 euro eest. See on ka sellest väga hea kokkuvõte, et telekat ju vaatab, kes vaatab, kui te iga päev vaatate tund, kaks, kolm, ja mõtled, et sa seda telekat ei vaheta välja võib-olla, ma ei tea, mitu aastat. Ja siis sa hoiad ühe koha pealt nüüd kokku 300 eurot. See on puhas lollus. Nii et minu soovitus on... Kui osta parem odav telefon. Osta odav telefon täpselt ja mine poodi ja osta nii kallis telekas, kui sa jakso on, sest siis jätkub sellest nagu kauem.